tiangire riba geringoira nimbia muna soko mburi swali elio nande ebintu na akorire abantu bane baba central babiroche sengenjo mbikorire budget ekaro toko so bunge etokoigwe budget kiro mo MCA 27 million ichina chitoko control as MCAs twate biguchibese ichi ayo ku budget kwali kange gento getengo korukire but we are not the intali to toko and to abikora directly executive ekura no governor Simbarati nere gukora inchege ntongo propose na teba ndagita mache agachwa segete ontagete nyagitari yagachwa segete ina regasiane of which chipara chialinge budget na begete chipara isan tayari epale kurubo singi ekuruo nyakiana yaenda busingi yaenda nyoera yaerire abantu ngutumeka bale epale kurumaje mazuri ya ekuru kupenta yaerire epale ekuruo mabondo yaenda suguta SDA yaerire epale ekuru kuborangi yaenda nyationgongo yaerire abantu mbagenderete kutumeka boni ge pale kuru asa kuru kunga emenwa TBC emenwa T buying center oende mpaka nyakona T buying center twakurire kwenye igora twaganyete mbure yake erigere grade gu echake kokonya abantu baito ebe kwa morom epale kuru musabi yacha mpaka nyakona TBC yaerire wiki ye buna togo so wiki ye contract anga soere pale kurukunya mwale yoka egorugetare egenda mpaka nyamware yoka dispensary wiki ye buna togo so singenjo ni maite contractor ya iruri rube ngo soere pale yo nech para chini chons chiatigaire in the forward budget including almost kebos ndori korubara nga togo chokora para gete etwago lete birakita we are 1.6 billion accounting kima bone birakita ebyo murajango imo kanagende paleri tarakuru ward yane isinge njonto bwata mafuta 5 million no morom nagenda na biragita na betaika guga chigali no chire ne biragita na obire toros chipali chinde chons chiatigaire nande ni maete nchiroro na roseti bune pali kurunyomenda chigali chiemete na matofori chigo etasale tente chiabutoira makarabati we are going to fix them in the forward budget togo je nyagitari ya itibonge nyagitari ya Kenya nyagitari ya burangi chiagachiro itibonge ye tokonyeruka kegoche singenchasa inare kegoche nyagitari ya agachiro kegoche ye tigareti gwakwirangi nechi time Ikenya ya 100% na burangi ya 100% chichake kubekwa malio nyagitari ya ito ya maji mazuri ngobekerwero equipments nyagitari ya ito ya nyamware ngobekerwero equipments nyagitari ya itumbe na era ngobekerwero nyagitari mbwate nyagitari sita ward yane bono jigo chikoba plus nyagitari ito ya nyamache nene no ere ward yane last financial year ntwanye 30 million a contractor no ere site ekobeka mpaka chitae ekobeka mpaka cabros imebaro si nyagitari eri yabebuya na under this financial year umugava no tumentre 30 million tonye bekere equipment pake mocha eri bekere equipment so that idaraje eri yaringe mahata arige koigorwa onyoranga ni nyagitari ya igore rurimo abantu baminto bakonyekere negeti kianya match stadium na kero kintu akebegerete 33 million erigere tokerosi abantu baita at least none team yaito ya Shabana yagenda oro ya train abantu banya match banyore opportunity yo kurigereria team ya Shabana kegokoraki kegochiesa bemona mwisho togoche bintu bya match match na ari nya match nyagitari nasogeti match ayo nje no muske mutume abantu baito banyore gutumeka tukanya soke kurunya gitarime asoke isiko abantu baito ngutumeka bale ni maite mparanyora bonse lakini in the forward budget ntorre tukunyabeka maji mazuri obisiana maji naro origesima amacha inabegete 2 million in the forward budget ngonya soke ndi kuruoro asana ara kuru kwenchoro atabuga ati maji lakini amaji nara ali mitwororo kale no muske obure nabegete 5 million in the forward budget tosokia maji ayo tonyaira abantu baitu benchoro batumike gogocha se samacha iyo asakuru kubosansa burangi Ikenya na Itumbe bya muchama ntwabegete nabegete 5 million ebisima byarimiru lakini bone problem ebisima bikolemwa abantu baitu
kwanyora they are the same people bagutumika machai nje muraja nanya kwa nanji gutumika machai maybe rinkaro obisi once na linda atumike lakini most of the times abantu baminto no bagutumika kwanyora umuntu naroro okogenda obuture pipe zinginja atari go support muraja obutura chi pipe chia maji nganja go punish which is not me nje nda atumika machai iri tukelimo lakini yere no agutumika kira rituko. So I'm asking our people at the same time litokorosie bintu toko biroranga ni bya muraja aina mali ya serikali muraja ta kobera oro forever no nyemba litoko ligikura na barabu tigabate bya bantu baitunga egento kikia bekiru negie serikali bagisike mambike konye gesa kuyeitu Arsenal na alikuwa gache office akuru kuitumbe primary ikarona soete 2013 baadhi abantu baba central na banta baya banjorete kimbwate miaka 21 2013 ye ngataka kwagacha sa akuru kuitumbe primary office abantu baito bakate yabanga to kwagacha muri mubo mbwata kiri kwagacha office which I agreed enyombe ye gatigarira njira bakaruzi pagekera mabakaira lakini renda to bwana ndetene kenyore ekyo ebata yete mpaga achire polytechnic which nasa bitomu governor 5 million ongeire in the forward budget e polytechnic yagachu abana baito basomeroro